inzamba irasamirana. Amakuru na Jean-Baptiste Bireha. Turi kwa kabiri n'igenekerezo rya kane Myandagaro no mwaka 2026 nshuti namwe bagenzi mashimye kurikira radio Inzamba cyakawe ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye iri ryasango ry'amakuru mu Kirundi nayo akaza kubashimikiye kuri izi ngingo nkuru zikurikira. Umukuru w'igihugu mu nama yagiranye n'abarunguye imigambwe kuri uno wa mbere iraneguye amajambo amwamwe y'umuganwa Rudoviko Rwagasore aho yavuze ko umuganwa Rwagasore mu majambo yiwe yashaka ko abarundi bama bazeye imfashanyo zivuye hanze umuharema Burundi uriyamiriza wivuye inyuma iyo mvugo y'umukuru w'igihugu. Ishirahamwe Focode rirashimishwa n'irekugwa rya Adjudant Chef Benjamin Niyonzima yaramaze umwaka wose afungiwe mu iperereza yagirizwa kuba yarafise amasasu agenewe umuhari w'abagwanyi ngo witwa Giraffe Pacifique Nahazwe arongoye uyu muhari ngo ibyo n'ikizere ko abafashwe bagirizwa gukorana n'imihari igwana bashobora kuba bakiriho. Abunguruza abantu bava mu Burundi baza mu gihugu cy'u Rwanda baridogera komiseri atwara igipolisi imuyinga ngo abaka giturire cy'umurengera aya n'ayandi ni mukanya sangikazi. Urakeneye kumenya amakuru y'imvaho umviriza radio Inzamba agateka kawe ni kuri wezi 3 inzamba.org. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye haranegura amajambo amwamwe ari mu ijambo Rudoviko Rwagasore yaharaniye ukwikukira ku Burundi. Evariste Ndayishimiye avuga ko muri iryo jambo rya Rwagasore harimo amajambo atuma abarundi bama bashaka gusega bagatungwa n'imfashanyo zo hanze. Yabivuze kuri uno wa mbere mu nama y'abaserukira imigambwe yemewe mu Burundi. Tumutega amatwi. None iyo ngeso yavuye kuki? Subira inyuma gatoyi. Kapitale y'u Burundi yari Gitega, kapitale y'u Rwanda Kigali, kapitale ya Est Congo Goma, Bujumbura yari kapitale ya twese. Abafonctionnaire mu Burundi barababirigi, abakongomani, abanyarwanda n'abarundi. Hageze kuri independence. Umva twahembwa n'ababirigi. Hageze kuri independence abanyarwanda batahi wabo mu gihugu cyabo, abakongomani bataha mu gihugu cyabo, abarundi bacaguma bifata nk'uko umenga baracara abafonctionnaire b'ababirigi. No kuvuga twasigaye tugumirije ababirigi i Burundi tubugira intara y'ububirigi, turabakozi bo mu Bubiligi duhembwa n'ububirigi n'abacara duha imfashanyo. Ndakubwiye je narinzi yuko hamwe Rwagasore yavuga ngo vous nous jugerez par nos actes et votre satisfaction sera notre fierté. Narinzi ko yabwira abarundi kubwira ababirigi ngo vunujijere no vuba ni buri kurakorera none ntiyabivuze uko nyene ngo namwe bari birigi mwatureze ni mudufashe mu bukene bwacu ntituzobahemukira tuzobandanya dukora neza ari mutwizere kuko twikuke turakuze. Vous nous jugerez par nos actes et votre satisfaction sera notre fierté. Iyo esprit ni yigenza abafonctionnaire. Umuhari mpundagihugu MAP Burundi buhire uriyamiriza wivuye inyuma imvugo y'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye aho yifatiye mu gahanga umugana Rudoviko Rwagasore mu kumwambika ibara kubwa Liberani bashira kandi umuvugizi wa MAP Burundi ngo ivyo Ndayishimiye yaraye ashikirije ni kinyoma cambaye ubusa kurikira Liberani bashira kandi. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yaraye koreye inkoni ishushe umuganwa Rudoviko Rwagasore yiguza abarundi afite imyaka 29 hagira hayera imyaka 65 agandaguwe. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yagiriza umuganwa Rudoviko Rwagasore ko yakoreye ababirigi ko ari we yasize ingeso mbi zo gusega. Iryungane
vous nous jugerez à nos actes et votre satisfaction sera notre fierté. Umukuru w'igihugu yarikuye mw'ijambo ryose umuganwa Rudoviko Rwagasore yavuze umugambwe wiwe weje gutsinda amatora ari ryo ragi yasigiye abarundi. Umuganwa Rudoviko Rwagasore yashatse kuvuga yuko abarundi biteguriye kurongora Uburundi bisunze iteka nitekane, bisunze inshingano cyo bita responsabilité mu Gifaransa, kuba karorero keza ku barundi bose exemplarité, no kubazwa ivyo biyemeje kurangura bimwe bita redevabilité, ivyo byose bakabikora bisunze iteka nitekane, ivyo bita dignité de Burundi, kandi bakabikora ku nyungu z'abarundi bose, na cane cane bagashira mu ngiro ingene abarundi babona Uburundi ingene bwotwagwa, arico no kwita la conception de Burundi de l'intérêt général. Umuganwa Rudoviko Rwagasore muri iryo jambo yarashikirije arerekana neza yuko bazokwisunga akaranga k'abarundi bijanye n'ukubaha n'ubukundanyi fraternité, na cane cane no kugira imigenderanire myiza n'ibindi bihugu harimwo Ububirigi. Hanyuma rero yasozereye ijambo ryiwe avuga ati vous nous jugerez à nos actes et votre satisfaction sera notre fierté. Umuhari w'ibikorwa nk'undagihugu MAP Burundi Buhire uriyamirije bimwe bikomeye ico kinyoma kibishe. Umuhari w'ibikorwa nk'undagihugu MAP Burundi Buhire ukaba uhamagariye abarundi bose cane cane ugwaruka kugira tuvire hasi rimwe duharanire mu mvugo no mu ngiro iragi umuganwa Rudoviko Rwagasore yasigiye abarundi, naryo akaba ari iryo yavuze ati intsinzi izoboneka mu gihe abarundi twebwe nyene tuzoba twubatse Uburundi bw'iteka nitekane burangwamwo amahoro, umurundi wese agira akanyamuneza kandi atera imbere. Inzamba. Ishirahamwe Focode ngo ryakiranye umunezero mwinshi kugwa rya Adjudant Chef Benjamin Niyonzima yaramaze umwaka wose apfunzwe. Iryo shirahamwe rimurondeza nyuma yaho ahagarikiwe n'iperereza ryamukuye mu kibumbu mu kwezi k'umunani 2025 yagirizwa kuba yarashiriye amasasu umuhari uvugwa ko witwa Mouvement Girafe. Pacifique Nahazwe yarongoye Focode avuga ko iryo rikugwa y'uyu musirikare ritanga icizere ko hari abantu bafashwe mu mwaka wa 2025 bagizwa ko bakorana n'imihari y'abagwanyi bashobora kuba bakiriho. Kurikira Pacifique Nahazwe. Ibyo biratuma rero ubutwizera ko mu bantu benshi bafashwe muri 2025 bagirizwa ko bakorana n'imihari y'abagwanyi bishoboka ko hariho abakiri bazima n'ahatagakuru na gatoyi kabo dufise. Ni nayo mpamvu dufashe kano kanya kugira ngo dusabe abatwara iperereza documentation n'abatwara iperereza rya gisirikare ko bova mu gacerere bakavuga aho bagiye barafata baba bakiriho bakabashyira habona, hanyuma abo baba barishe naho nyene bikamenyekana ko abo bantu batakiri bazima. Ngaha twoshobora gutanga uburorero bwabo twagiye turamenya nk'abagirijwe ko bari bakorana n'umuhari uyu Mouvement Girafe. Uyu muhari Benjamin Niyonzima yari yafatiwe. Twotanga akarero ka Fabien Nizigiyimana be na Jean Bertrand Twagirayezu bafashwe itariki 29 z'ukwezi kw'indwi muri 2025 bafatirwa hariya mu Gisuru mu ntara yahora yitwa Ruyigi. Gushika ubu abo bantu bafashwe nta gakuru kabo ntawuzi by'ukuri iyo bajyanywe. Mu kwezi k'umunani kwa 2025 haravuzwe cyane ifatwa rya Dieudonné Niyukuri batazira Rabin, nawe yaraje ava mu gihugu cy'u Rwanda araheza afatirwa hamwe na bagenzi we barimwo Erwa Nkuru Nziza, hariho nka Bena Nduwimana, harimo kandi n'uwitwa Bonaventure Nkuringoma we yarasanzwe ari mu Burundi, bari baje kumusanga mu Burundi. Hari kandi n'abandi bitwa ko bakorana na Rabin
bafashwe imbere yiwe n'abandi bagiye bafatwa inyuma yiwe. Abashoferi b'amamodoka bunguruza abantu bava Bujumbura baja mu muji wa Kigali mu gihugu c'u Rwanda bararajwe ishinga n'ingendo y'umukomiseri wa Muyinga maze iminsi agira umukwabu afata amamodokari yabo bamwagiriza kubatangisha ibiturire yitirira amande kandi atana hamwe yanditswe n'inkuru tubaza Pierre Gahungu. Nk'uko abo bashoferi bavyivugira ngo uwo mukomiseri afata amamodoka yabo akabaka amafaranga anagera ku miliyoni, mbere ngo hari n'abamaze iminsi irenga 10 barafungiwe amamodoka kubera kubura uko bari hayo mafaranga. Abandi nabo ubu ngo baheze i Kigali kubera gutinya ko amamodoka yabo afatwa. Uyu mukomiseri mushasha we Muyinga aratubangamiye cyane ariko byumva nta mushoferi akora kuri Nyabuja Kigali agikora umutima uri mu nda. Ibaze ko aheruka gufata imodoka zigera ku 10 arazifungira ku mupaka. Rero kenshi duca tuzinduka kare cyane, ubu duhaguruka 7 z'ijoro basha kugira dutanguranwe nawe atarashika ku kazi. Aho rero mu nzira aho uca ku mupolisi wese ugendera mufumbatisha amafaranga atari munsi y'ibihumbi 100 by'amarundi. Aba nabo batanguye imikazo nk'iyo kuva aho bumviye sha ivyo umukomiseri. Ubu tuvugana hari abashoferi bagenzi bacu baheze mu gihugu kibanyi cyo Rwanda kuko ariko arafata imodoka zivayo kuva mu gitondo cyo kuri wa kabiri ngo bavyitira ngo ni transport non autorisé, ariko turabizi neza ko baba ariko bararondera amafaranga y'umurengera gusa kugira batunanize. Ubu wumve ko batangisha amafaranga atari munsi y'umuriyoni, uce wibaza ayo mafaranga kuyatanga wagiye kuronderera umuryango, urumva hari ico usigarana gabasha. Bagasaba inzego zo hejuru zijejwe ko zokwihutira gukemura ico kibazo kibugarije kandi bamenyeshe n'ico bahogwa n'uwo mukomiseri w'Imuyinga bavuga ko akazi kabo ubu kahagaze kubera we. Urakoze Pierre Gahungu ino ngacu dusozera no makuru nkabashimiye mwebwe mwese muteze yombi gashimira n'abagenzanje umwe wese witi ciwe bamfashe kubatorokaniriza mugire aho mamubahwe mubanye no mu byanyu n'agahwate.